Сахасырын хардах кыхныгар түнүккө туран согуру дойдогурутун аха гранат кытары буста бу жекте тунугу салдан улугун олоктоого Светлана Ушницкая уанаксы сылын олордон келле. Бээлери үндөрбү гранаттарын желактыр бу күндөргө бу кабар мустан быхан амсаер багалактар. Куяс салкын онна күн отовтақтақ оғыру атаға гранат бігігі тыйыстымны бітігір соғытчу күтара бұсты. Бұ бігігі айылға бітігір жөрелспет үйін әйіні бұрғын бүйелеген олықтағы Светлана Ушницкая үйінлер біті қазда сыл болы. Онтон бұйыл гранат жәсеттен ағын бер бітеттен қағайқа үйеруді олақан. Оғыротынан жалықтанды. Ем себек қылырдың мені хасы білер. Онды күдік бәйбір еңен қалып бұғыла. Үнәйі сылайы әбән ехебін. Аблипи қады бар. Ябылы немел ұптым, сирен бар. Әзербайджан Грузия күрдік күннәк дойдуға үйінер күхыл отан бір көріңе түннікке үйінер Карликовай гранат. Бұ үйінәйі көріңе судырғу. Неделеға бірді ұғы күтулар оңына сырдыққа ұрылар әбіт. Онтон біхігі күхімітігар 12 градысқа дері тымныыны тұлуяр ден бұғарылды біт. Әдбеғі бару бұлаптым. Олы қалда Он это подсвет калах поларула, кыңгытыгар, кыңгыттыгар. Эхитин улатынлары тугун саңардан бири көстегін. Ушнескайдар барым оннақтарына сеннер кәлләқтеріне ден бұғылы баққа тұрар, иелері бәлері бөбейден үйінлер біт, сақа жонын өрді біт, соғыппут кығыл гранат отыны. Олыққо керағатарды ғи бәлетін күрдік, кығынғы түннікке кытара кығар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.